Dutiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātuṃ mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Ekā ṭṭhātā tijasapurī ekā nāgapurī ahu, ekā gandhabbavīsaye ekāsi puna siṅhale. Satasota mahāṭṭhātā nibbānarasadīpikā, pūjitaṃ naradevehi tāpi vandāmi dhātuyo. Yaṃ nammadāyanadiyā puline satīre, yaṃ saccabaddhagirike sumanācalagge, yaṃ tattha yonakapure munino sapādaṃ, taṃ pādalañchanavaraṃ sirasā namāmi. Paṭhamaṃ bodhipallaṅkaṃ, dutiyaṃ animissampi ca, tatiyaṃ caṅkamanaseṭṭhaṃ, catutthaṃ ratanāgharaṃ, pañcamaṃ ajapālañca, mucalindañca sattamaṃ, sattamaṃ rājāyatanaṃ, vande taṃ bodhipādapaṃ. Satta sunīlāyatanettahārī, kantambudhārā nipatena siñcaṃ, pūjesi taṃ satta dināni bodhiṃ, rājaṃ virājaṃ sirasā namāmi. Yassa mūle nisinno va sabbārivijayāgatā, patto sabbahitaṃ sattaṃ, vande taṃ bodhipālapaṃ. Ime ete mahābodhi lokanāthena katayutā, ahampi te namassāmi bodhirājā namā